Ya, toi, fatalo fatu tato ai ngani tai au. Ya, tani o wo po tani. Tau te va ai fo ia po le afo fina ngalo le tu mo tato le vai aso. Tai tonu ia o lo mau pe oe e soi fu manuia. Maleola, malmalosi, meleli. Tau tele i tata no la se fa malo si foi mai tato ne yeso. Si o tato i fo matal. Mato fa aftai ta mai ni tai au. Mato wo mai. Mato la von ya ona le au nga ma fa ta va yo lu matama. Mato fa aftai. Walo e yai mai mato tama. Mato fa aftai. Walo ye lo nganga. Mo lio o la upu fola fola le ne yeso tama. Ina me fai na nga. Ne me fai na tupu. Ia mawhai ona fua mai o mātou o langatama. Ia vi ia I pēa lau fio ia so umatotoi o mātou o. No lo suafa Yesu. Amen. So me lau tusi whamol mole I le Mareko. Mareko is fulmatou. Ta tonu ia ole vai aso te neina e fa fonga I fo I mo tātou fa longlongo se upu fa pea. Tu mau. Tu mau I lou tali tonu. Tu mau. Ai le matai o e sfulu maltonu. Au lona fai upu e fa. Se fa ngata mai sfulu maltonu. Mareko sfulu maltonu. Alona fai upu e wha, se whangata mai sifuma tolu. Lona mareko e wha, lona mareko e sifuma tolu, fai upu e wha, se whangata mai sifuma tolu. Awa maua, se tātou fai tau wha mole mole. Se e tau mai a te mātou. E se a fo I fai longa Tali atu leo Yesu ia te ilatou. Whape atu. E au tau. Nei whase ina au tau e se tasi. Wai toa tele o mailo nei ngoa. Whape ane. Wa o ia. A tau te whase ina fo I tangata e toa tele. E a tau whalongo I taua ma tala o taua. Au a tau te atu vale. Pele ngata ana. Wai si I le taua I le tasinu o I le tasinu. Le tasimaro fo I le tasimaro. E iai fo I mafui e I le mea male. E iai fo I onge ma fo vale. A matanga I o poponga. I au tou I a te au tou. Wai tu I nātu o tou I la tou I fono. Sasa ina o tou I sunako. E te tu fo I o tou luma o li tupu. Fai moli mau ia te ilato. Ia moai tala ina fo I le tala le leinu o malava ia. Ia la tau ta ita ina matu ina atu o tau. O ane moai manatu I sa au tau I fai atu ai. O fo I le lua I fatu ai. A o se mea fo ina te o tau le nai tuasu. O le atau te fai atu ai. Wai le o tau e fai atu ai. Na le nganga paia. I tui nātu fo I le uso I oti. I tui nātu fo I le tamalo nā tani. I tu atu fo I le whanau. Na ia whasiotia I lātou. E ino sia fo I o tō e tangata uma o nolo mua. A le tu mause I o e uma. E whāle nolea. Amen. Meile au tū tau te mawhauwhau mo tātou tata noa nei aso. Mataala, matatalo. Au wā o tātou iai I aso le iuma. Mataala, matatalo. Au wā o tātou iai I aso le iuma. Meile whai upo e tolu sifuru male lima.
ia outou ina matala ia matatalo wa tau te leiloa pe o mai ia fea i aso o te taitonu ele to e tau faa matala ina e tusi ni tātou whai tau ina nei aso e whaingofia ia ole tātou whai tau mau tātou matamata mau tātou whaalongolongo ele tusi ni tātou whai tau ina wa le tusi masani a fea soo e whai launga ai wa toi au mai le nei aso o se whafangu o se whaamanatu o tātou iai aso le unga whai mai le tala i le tala noanga lea Yesu mona so sa le wa fesili ngele au so ia Yesu e o e fa fenga mako lo o la se fa ilonga famele o le tala inga Yesu ia o tou na I fa se ina o tou se tas sa ile fai tau ma le matamata ia I le tusi lea e tolu ava e nga ia mai mua le lotu lua ma lo ma le atunu tolu le lalangi o le mea mua fai mai ia o tou na I whaaseina o tou se tas o ato atele o le au mai I loo ingoa le ngoa Yesu a kako wawhainga I lunga le social media I kaiminge ke le wala aunga le upo le atua wa sawa le fai mai o le maule a o le a kusa wa kele lo la wa follow yenga haka kusa kako vainga ipo wa ai whangar kaka I le attention whanga le wa ba ai inga ia mafai nga follow me kaka a o le ingoa la le whao ngai kaka ke mingi Yesu langar paua leo le ingoa kau kisao Yesu kako maka ngei le aka leo le Fast and Furious kira ke minga pose meo le part 7 kira ke minga oki e kamale aka o pogo ka fai lo le su ese si e wha au le aka ke lo le wa mai longa uso inga ua mai la longa uso le ala ua alu le ingoa po woka lenga le ala ua alu le ingoa le ekta lenga ye kusala o leu ka mafai lo le kamalea inga ia alu I kukongu inga ia mafai o ngai loa le winga o le ekta mea umma ia maua pa ele o le kaka mo ilea kusala ile kako maka ele aka e fainga ka nga kako lo le ese senga langa ku kusale le ake lo ka ngaka I lo le ese senga nga ngaka I nga maka mai ala maka ngole aka nga ngaka I maka so o ile aka e fa pe ngalan mele ka o mai e ke le mafai kusa fai ngofia ia ngai vai fai kanga I loa fo ngale le lo le ese senga pa e ke lo le profeta ka fa se inga ua e fai kau le upu fa masani le tu e fiula ka ngaka e act mai o nga ia le la e le kai maua le Yesu le ki fai kau e kongu I po ai la sa ka mo fai fa se oi e le mo fai langa foi o lewa e loa le soifua ma le ola o Yesu pe foi wa ele ia se fengi ko I lola nga wa ai ese e fiula ka ngaka ek mai lesi e lo le se sema ai nga ka ngaka e mafuka le I ka ngaka le e lo le se sema le melo nga lua mai fo vale malu le wa ka ko va ai ngir vai ke mingi wa kalau kaua o mea ia e lei whapea ngā whako ka umai ngafi ai a kako ngofo ngem kako mafau kau ke lei loa me kupu ngā ngei kau ke lei loa me kupu kai au ai o mea ia ngā wala uia mai le lua hafe kau sanga kaluai le ua kupu kusala o ia koe whaamalosia ilo kako loa le lei ai e moni le atua le kau ki au ngai langa lewa ka umai vai lefa ko aku kupu mei ai wa leva nga valo ia mai saua ia ka vininga me lo langi le ua ma o mai melong ko lo langi ka ko vai mafui o lo longa o fa amai o fo vale o mea o mai wa kupu la alu lo ala mo le mafau fa o lesi wa leva nga o mai le atua
Ke ia follow aku ai. Mai mau lo leo le taimi. E au nai le tu. Fa mai le sau lo le ma se fesili. E mai mo ka ko fa mai. O le a se va ai ngal ke usiano. O e ma u le tangata o fa olaina. I mea yo kupu. O le a sau sila. O le a sau va ai. Langa lea fai kaunge ko kongor kusi lea. Lai a mai mai ko kongor kusi lea. Lea lungo leo langa. Leo kako iai. Fa mai lola ia leo le mele fa mai. Au e ki fefe. Langa o lesinga anga fefe a. Follow ai. Anga o lesinga anga vai aku wa kupu mai mea ke e o follow aku ai. Ai ngalo le atua. Ngalo le atua le ngau ko iai. Ke lo le manga ia le au mai ngol me fa mai. O le ase vai. A oe te kangaka Kirsian. Langa o le fa makala mai le ava ngel fa yupo luas ful mal valu. Fa mai. E kau ke longo fia wo o samba. Fa fianga ko lo samba. Fa fianga ko yo ka ko lo ka wo mai le ka mafanga. Inga ua kukupula wala au va ku wa. Wa kupula wala au ko ulu le winter. O ingala ka ke lo be. Makalaka mai fo ila sama. O ile fa kai ka ingale le nga mai Yesu fa mai Yesu. E fa pe nga umma pe alaka wo o mai leso. O le wa kupu me ia, o le kwa ko va ai wa kupu me umma ia ka amar kuspa ia le kupu. Ia ka ko lola ma keulo ka ko ma fau fau. Ele o yeise, ele o ye ka ko se kai me ko ka alo ile tu. Langa le o fa mar kuspa ia. Ua i fai to. Wo o mai. Pe mo fa ya kula makanga. Fa mai le kuspa ia. Fa pe yon ka ko lola o mar ka ma fanga. Le wa kupu la au. Fa pe yon ka ko lola afio mai Yesu. Le wa kupu me ia. Le wa kupu. Ai ka mo fa ia ia i lunga o tatou. Ka ko au ngale tu. Fa mai la ia male, ai fa ka ngai la ma ngai ia o le fa upule ai sful markasi fa mai. Pe ala tou ta ina matu ina tu o tou. Au ane i mua i manatu i sa au tou e fai atu ai. Awa foi le lua i fatu ai. A o se mea e foi na atu i ante au tou le nai tu waso. O le atou te fai atu ai. Awa ele o tou e fai atu ai. A o le anganga pa ia. Kei lola fai kaun mele. Ma ngai ia. E iei le kaimi. E ka ika inga i kako. Langan mele ua iei laulang. A kau kalan mea sao. O le ave o le whamasingo. O le whasala oi. Langa ika laulang i a kako. Fai mai la ia fai upule fai mai. A fa pea le la ave ka ko i famasingo. Le la ave ka ko i. A vai ngai mo famasingo nga. E ke alu lo fai lo ia. E ke le ko ka kala ko famasingo. E ka kala lo ia. Fa pea nga fo la mele ka o mai fai upule fai mai. A fa pea ka ia lo ka ko la o mai kai mo i kai mi le la ka inga nga ko fasos. Au te luai fatu ai. Au ka mo i fau fu ngau manga. Au. Lese me ke popole i fua asia. Le anga le ke au ngai le tu mai. Ko upea. Ka kala le anga pa ia o le tu. O le mea a baku ia oi le aso lea. E ke kau kala kuai. E le oi. A o le anga pa ia o le tu. Amen. Langa e kai mi. E ka ika inga ka. O waka ke fa pea o le ko afile mula langi le ai. Ua maku ai ve vesi ala langi kai mingi. Le la ka wa nga vevesi a ko i makako. Al manga ia o fasolonga mingo le amakanga ka usangi e fa alongo le upole atua manga ia palengi le sa wa mai filemu ia ve maso ku mau le foi la usa ke mingi ve mai matala matatalo mai lola ia le o le fesili. E ele fesili masang yang kako fesili eve mai. E fio mai a fe Yesu. Leva nga kako falong, kako la iki mai ya le la kako wo nga kako kai fast fulu, mo o aku kai fikus fulu. O kako falong ai leo e a fio mai Yesu. Ai a fio mai a fe. Ale nga kako falong longo ele fai upo lo su mal val fa mai. E fa apei o kai mi la o nga vivela. Le wo ko kongo la ka umar ke me ko fio mai Yesu ke lo le afo le kusia Paulo
e ai le kusi le sau pe mo so ke mi ka mo fa mau lalo ai so ke ko fa ka we nga luenga sumal fitu ke lo ma ngai ia or kala ngoa Paulo i Tesalonia o i le nga fa malo si ai Paulo i Tesalonia ka mo fa ye mo moli aku le fe au ia Tesalonia ai ke lo inga uo o lo lai ku kusi Tesalonia le alawa ava ai ngai la le kusi ma ngai ia fo ia kusi Tesalonia pe mo so ke Tesalonia aku a vai kile kuso le wa fe me ai Tesalonia le nga le wa vai la ko wa ka wa ma fe o ki ka ngaka alele ya fio mai le mesia le fa ya ku i Paulo le nga kala ngo ai Paulo nga luenga sumal fik le fa mai fa pe ma ko se malo fo ngale e fa ku ar kai mi ngai mo ke sulu yai o me uma ale ala ko sa Paulo fa mai ko e kusi Tesalonia ko fa malo sia nga fa mai lo kusi ka malo Paulo fa mai au ko ke pole e a fio mai Yesu ai ia ko wi lo le o le oti oileli e mua ku ile asol fams no ko fa mangaku mai ai Paulo i ko alu a Paulo ma ku nga luenga ko fa mangaku ia Tesalonia au ko ke pole ai fa kau foi la Tesalonia lua or ko kusilo nga lua Paulo fa mai le nga le mewo ku wa sa wa inga Tesalonia ua o mai fa fikauli ua ka wa nga fe me ai malola ko fa ku e mongi e le atua le nga ko fa ngolongo i a leo ko fa malo se ko foi Paulo au ko ke pole e o mai me ia ele fa pe ka ko ki au mai le atua o nga alo se ai le o fa fikauli mo ka ko ele fa pe ka ko ke lo le atua o nga ka ko wola file mo ai lo le ai ka ke fe ka wi ma fa fikauli e se ala nga le ka ke ia le lo lang o le ia ki Apolo le lo langi ai manga o mia lo ka ko makala inga ia awange ka ko se kia me la ke lo sa ki Apolo su mali la ngala manga o ki Apolo ia oi ai o oe ma o le tangata o uma ona faulaina saulo le mal vesidi famia o alangi mea o hangi mea ka kisa ungi ngale afa penge ye o le fa pe mai ia fa au okay o kai au o ka ko su nga o le maps ai ele fa pe ala fa me fa au su nga le maps nga alu le ska ki le ingilisi ide ai e ke alu ska ki le maps la nga afa mai o le su nga le maps ai ska ki le ingilisi mai mau lo kai mi mai mau si le lo moi e fa pe nga foi la me le ele fa pe e fa mai ku spa ia ka ko sa ungi ka ko makala ai alu fu lo ma fa lo langi ku pe le ala fai mai le fasili o le ya sau ni ninga o le ya sau ka penga me mo ta pena na fai mai kuspa ia ka ke le lor kai me fio mai Yesu por kaiao por le afiafi por le uli por le vinho mo ka ke le lor ai manga o mia le sau le ka penga langa mga omia ka penga oi e mga omia ka penga wa e mga omia ka penga ka ko ainga langa le ka ke mga omia ka ke o le ola fa vau ele fa pe ka ke fio o le ola fa vau ai ese le olanga yo la i ele pa langi ai fio o le ola fa vau e ke nga lu e me le fa mai el kuspa e ke ya lu nga el kuspa ia sau lo le ke lo ka ngola au mai le salamo se la lu fitu ai fa ka nge salamo se la lu fitu ka penga kusa pese ka penganga o le ainga amoso kai mingo fai kaulo salamo se laudo suma fitu ke lo salamo masangi fa mai a le ati na e yo vale fale e ngalu lu e foi la to e ati ai a le o ina yo vale ai mata la foi la to mai la makango le ainga le fa mai fausia fale fausia yo le wo yai fale le wo fa vai ya yo langa ale ai o vai mai mau kai mi le ala wa yai lo ala ku so fefe wa i ko le ai me lo ngalua vai mai e leo iova lo fale le ai ku so le ai ku so le wa so le a ai ngai salamo a ko ale wa likili kala mo me le ai mai lo le man me lo ngalua e leo ina iova le ai fa mai fa pulo a ko fa mai le me lo ko lu le sa i mai e fa fanga iova lo ainga
Le fai mai le fai pule sa kongu fai mai. La mea lenga fangale ile mai ate oe na e ala usu le tai au e koe fa kuai nga mangapa. Ai sea. Nga mia se mea ai. Ai o vale nga kinga e alo fale. E yo vale nga leo inga lo fale. Fai mai lo le malisi fasi fai pule sa nga fai mai. Na te au mai le moe ilana pele. Keilo. A fe leo inga yo valo fale. Lo le ai. A fai inga fausia yo valo. Keilo ke moe filemu. Lei ma se me ke pole ai. Sa lo le malisi fai pule mai. O le whanau o le tofi le wo o kai mo me alofa. O le whanau o le tofi le mai le li. O e ua whananau mai o le tau i lea mai ate ia. Le wo o kai mo mai me alofa i kongo lai. Ngai sea. Nga fausia mai Iova, nga leo inga Iova, nga fafanga Iova, le ua koe a mai a Iova le mea alofa. O le tau i mai te. Ai fai mai la le mea le sau i fai mai. E pei o u fana i le lima o le toa. E manga o mea lola i nga luenga kako. O lea, a o tatou whanau. Langa mga o mea le koa i whasa o sao le u. Leanga iai le mafu anga i lenga whasa o sao le u. Leanga i leo koe whai ngō fie aso le kau ke iai. Ke lo koe whai ngō fie. Lea lau wo o mai ngei ifa mai. Ke loha ele lei ngei ngā whangale a sao ngei ngā e ua lau whangau lea tua. A o ia wala o lea tua. E ka koe kua iai le ule. I? E sa? Langa i kai mi. E oso mai whawhika uli au e. Kei loa. Ma ngai e oso mai whawhika uli. E whaarongo aku lai whai mai le unga mai. Ongo sai. Ngai whai mai whau ke ongo sai. Ngai whai mai whau i o ki whamaongi. Ai a oso ngai lai whawhika uli. Ai le lei ngā o leu. A whai mai kako e whasi. E le o le lei. Kusa pese invest. Poi ngai kusa le ngai veo. O leu koe sawa a koa. Fa mai lo lai mal fai pula fa mai e pei o fana a le lei lau whanganga leu. E manguia leu ma le me kua. E ke oki e ke le popole ai sea laanga le lei lau wa o inga o whanga. Amen. Sau lo lai mal fai pumuli fa mai. Amu ia ke lo e kumula u. Fa mai lo lai o pumuli. Oli. Ke lo ale lei nga fausia lo wa inga in mele. Ke lo a ku ule li ilo wa inga fausia a leo le li a fafanga le li e mai le li ile me alofa. I fa manguia le li a fa mai lo le male kumuli amuia oli. A ka nge su e se o ka mo su a ku fa i ule salamo se la u. Fa mele fa kumuli amuia le tangata o tumu waila na utu. Ele mai la to pe ala to ila to mai ka mai. Amuia kumu ole amuia mai ke lo le yalang fa nga Yesu langa la lungal mo ole amuia veng fam kala inga fa pe o se manguia ke mawa ole fia ke mawa oli ke mawa amuli pe a fai ke fai al melea a e fa sia lo a inga lunga i lunga fa vai Yesu e ke le popole kai mi amuli e oli lo loto. Fa mai pe ke kala ngoa marka ngaka ngai mo ko ika ya oi. Ki fa lungo kwa. La ki oli ya. Asia. Lenga mau saldi. Lenga mau ku e papa lenga fa vai. Lenga ku ile tu. E aki ngai lo fa. Mai lo le mal fa male upulonga lo. Upulonga lo. Ami tonu. Inga ua anga sala le ulua i kangaka. Ang sala le ulua i kangaka, fio mai lolo le atua mai tamu feo i. Mea ka mo faa longo i lo si ufonga o nga o fefe le a wo ule lava. O le aisa mi okong. O le lava. A le aisa mi okong uia kako. Langa le aisa wa mi okong. O le ami okong ua le atua. Le ua uma ma faa ola inga oi, le ua waku ia oi. Inga lua ia inga ia mawhai o nga e sao le mele, nga sao ia Yesu ka peka. Whamai, ngā lu ese alar kai mile la mea tonu o le atua. Ua iloa maa, o mea uma, ua iloa esea, ua le aisea mea kongu o le atua. Wai fai lale isa ia e onga suma le whawhai pui onga. Ai whai kaunga le whai pui whamai.
O le a mea tonu, o la ua mea tonu, pisi pisia, pe o le i o le maa. Nei se mea. O mea le anga, o mea uma, e leisi kako ua mea, kong fai mai, e mamae pe o le lau o le la atu. A kako ua mea o le kong, fe avea e savidi. O kako ua mea o le kong, e kako le asau savidi mai i, ka whapea asau i, ka whapea, fe ka hai solo, e ai se mea. Ai whawhea langa e maua le mea kong. E whawhea kako maua le mea kong. Ke longa wai lor kala le wi fa mau. Inga o manga o le wi e. Nga fai I long kama, a mai me so walu. Ai inga o mang wi a. O nga lo le tu. Mai so walu. Fa pe mai ai wo poko, ai wo kum. Nga lo lo la, ye fa mai mau nga bea. Ke lola kai mi, nga ko poko le wi. Inga ua tupu lo na manao. I me ko mai Kei loga ko. E le kai ke lo le o langa le kau kei ai. E le kai mi foi ngale kau ke ko e fia o kako fale ko kako sisi. E kau ke musu kau ke foi. Le anga le pride le ko mu ya kako. Mo voluma. Kau ke musu kau ke o mai lalo. Langa le fa pe ani ka ngaka va pe so le vai lele. Fa bai vonga kele kupe a mala. Alele wa. Kau ke musu kau ke loko maulalo. Hei lo. Inga ua wha maulalo ra leo I whame. So koe fo. O ke koe alu lo ta mapele kele ea me aia au ngalo kama. Koe fo I wa fia ai. Makua I fia aia. Salamo koe fo I lea tu. Ke lora kai minga laku koe fo I leo vi. Iri a laku koe kulia kama. Nga laku mo e mai kama fusi. Ke loa le me ke mau la mio to. Fa mau la lo. Fa mau la lo. Ia e mangaku o oe o se au nga. O ke mangaku. Wa ole wo lunga I wa o ya mama. Me uma. Fa mau la lo. Hei la ia. Laku wa ka mai ki fai mai. A mai le ofu tata pu vai. A mai la mio kongu. Kusai ke fo I le atua ke laku. E a mai la mio kongu le atua. Inga ia mawhai o mawha ofu inga I oi. O nga e ku mai lo lea. Kei lor maa mai ia I ore mere sawi. Kei lo le fio mai o Yesu laulang. E upside down mai laulang. Nea lo winga ora kala upside down. Lea ngai le manga o le laulang e whao ngā le mere sawi Yesu e mai. Kei lo le laulang. A whai ngalu wenga ngei le ngalu wenga. E fika lo pe e maua. I le umi, ma le experience la wei ai, o lo wiloa, o lo ko mai, o mea uma. Ai laku whako ai a maka ngafi. I la lo alo pei. I ngara le kuwhai koe upside down. Kei lo mea le atua. E kukusa le kau io ka ngaka kolo sifuru kau sanga faa sifuru. O ngā lua le atua, marka ngaka whako asau. Ai kuu a koa le ola le atua. Kukusa le lei. E leva pe fa ese leva pe avakul manguia ke lele ya ela mo leva nga ya o mai le ai kusa le de ke lo fa pe nga le tu ke lo ke me ke ko fo ia le tu nga manga o mia le amio ko mo le tu inga I mo fa nga e sa o le ola e fa afu ke manga ku wol ka ku lo me o le ai o ka ko wa o ngia o nga le fa ka ko ngia o nga fa Kau ke leilo se mea. Ai vai la e halu mo lo loko fa maula. E a fio ma Yesu. Si I o luma. Amen. Amen. Mai lo le male. Mai lo le male mga kulong ko. Totongi leola. Totongi leola. Fafiang ka koko ngelo. Ba ngele kusile ayone. Ava ngele Yohanes fumalfa. Ma ngai yo le mele amai. Or kal nga fo Yesu mongso.
Whamai ngā ua la unga whamawhanga Yesu whamai. O ke alu e saungi se mea mo o kou. Langa loke mga o kou ke iai le mea o ke iai, Yesu. Wautou lo le alu. O kou lo fo mea o ke alu iei. Ai whesili lo matoma i. Whamai toma. Wheme ke alu i. Mo ke leilo se alu. Mai lo le Yesu. Wa unei o le ala upumoni maleola. I am the way, the truth, and the life. Ma ngai ia ke loa fai kaua ko le maka o. Ma ngai ia. Le anga nga kako mga o mia se awala. Nga kako poronga le lalolangi. Kako ke fia o le ola fa pau. Kako mga o mia lo se ala fa mea. Sau Yesu fa singo ku la. We need a way. I saw Lord Yesu show me le awala ya kako. Sau lola ia le fa singo me le awala ya kako. Nga kako mga o mia se ukumongi. Kau ke leo lai me pelo. Lama ya kileng kako pelo. Kako mga umia sa upumongi. Sau Yesu, ka umaya kako umia umang faalong wailong kama. Leko mo kuspain. Nga kako mga umia sa ola. Laka kau ke le feola i pela langi ngei. E iai le mea kau ke o iei pia uma. Kako mga umia sa ola. Sau Yesu, fua i mailong soifu. Oe. Sau lo le mafisila. Fai mai. Fa fiang ko kongi le. E fa fiang e kongi al soifu o Yesu. Pule a oi o me fai. Ka fau pea. Fai a me ke loko iai. Le ai. Ngai mo mia le. Fa ngao la tato wola mo le. Ko kongi le soifu o Yesu le mani o mo kako. Ke lo la fai kau kusi de. Fai kau fa pau sole. Pi kau. Lua me ye polo misi mai kongo kusi de. Mua. Ai ka lia Yesu. E ngofo Yesu ko kongo lo. Le la ngofo le nga pa iyo i kongo yawe. Me mo mua nga. Me longa lua. Mauar kako avangoa i le ola e whaava. O le ala mauar kako avangoa le ola e whaava. A o le mea lai ku e manga o mia e iai lau pāte whai. Langa e le whapeke whaola inga loa o ko meki le mauar lo avangoa. Le ai, e manga o mia le ngalua ina o lo whatua tua. Ke lo se i whai ala ukala whakaikai ya. Kusa a whapea ngei se sa se whaonga le uso ya evi. A whapea ngei le uso ya evi. Whapea nge leua mga o evi. E ave afa i Samoa. E pele ia evi afa. Ave afa i Samoa. E iai le ngau ngoka inga le fia. Le mele kau. Le mele mga o le loko. A inga ua ave afa i Samoa. Taimi uma kalangoa ma afa. Ke le fongi mea uma e mga o ia maua le soka inga. Le ala wa laku ngai la afa Samoa. O le wa fa so ka i mea ngai ia. E ala ku Samoa. O le a inga ngofo ai. Ile a inga. A le wa fai fa le le a inga. E peia so lako wa kali. Kau mai ale fanga. Le ala ku fai ngai la ele a inga le Samoa. Fa pe lo leo e vi le fa pe lo leo e vi le a inga. Okay. O le a o si le ko wa inga. Pela faidi ka kuai. O mea ko ke manga o ai bili mai. Langa le mo ke loa, mai ko ke te ke inga afainga. O ke le o yai nga. A le o ke fa longo, mai ko ke te ke inga. Ke lola no me ko. O mea uma lai loe afai manga o mie ko kongo le ainga. E so ka i mai longo ma fa pe. Ke lo, beia mo ke manga o mie se o bila vidi vai. Ele fai mai le ainga ya evi. Le o so ka i mai afa pa bia. Ya ba ku le wila. Pela inga sole. Fa fe mai lo e vile ko ke mo mi se wila. E va pe. Ya, mo mi se la au, ba ku la au. O le ka fa kai kai lo kango ka ova.
O le atua. Sen mai long alu. Yesu. Kusala le mea le ngo fai kau I fai mai. Kusala le o sau ngi la Yesu. Le wa e kango lola. Fai fale le Yesu le wa ngofo ko kongo. Ke fai la ia a e ola e pe o Yesu langa fai mai le kuspa ia fai mai le mele sau I fai mai. E manga o mia le folinga ya Yesu. O la wa mio o me fai o mea oma e manga o mia le folinga ya Yesu. Kusala le usen mai ngeila a, le usen mai Yesu ka ko lo fa lo le wa ka ngala ia le wo lo le ulanga. Le la wo comfortable la Yesu ko lo kwa. Ke lo. O ke le fai le atu se mea. Ale ya Yesu ko ko lo lo. O le mea la kupu pe a go fo kupu Yesu ko lo lo. O le ava va la laka le va o oe ma le atu. Langa fo yo le wa e a lo fa le atu I lo ngalo. Le wa lo fai fo ya. Amen. E ke le ki ngā inga la ke whai I le atua, whapea, wha mole mole o ke mga o mia mea le ai, si la fia le le atua, lou loko, aisia, le ia Yesu kongo lou loko. Ke whai e fio ma Yesu, le atua, so se mea ke mga o ai, ke le koe ki ngā inga o le atua. Ke le koe popole se mea, aisia, le ua e loa, le ua e ola, pau wala unga whai, ola pe o Yesu le kokongu yake oe, so kai mai leo le atu e ke vai e ke savali no mole awala me aku mama ka wa fai ke asia control mai la e ke fe alua I la longei ala ya lu lo ma fa le atu ke vai la yai o mea o ma po wa fili e fa ka mamau asia e manga o mia te ke o le nganga le kongu ya ai fu mai lo bola e ke vai la ye Yesu ko lo bola Kire koe pelo. Kire koe whaikala. Kire koe whai aisi mea le whiwhia I ato. Esia. Langa mga o mia. Le wa uma ngā mai le alofa mai. E lua polo inga le mai I whai mai. Ia e alofa atu le atua. Malou loko akua. Malou mangaku akua. O mea uma. Ia e alofa I le atua. Langa le au wala lea ngā mai Yesu. Mai moro. Ke loa kausia o makula fongo. Oh, langi kula fongo. E alo loa misi ses kula fongo. Aya e kausia polo inga ia ngā mai le atu. Whamungu ia inga le oe le atu. Ke loa. E ila le mea le sau le whai upu e sfulu ma le walu. Whamaisu ma le walu. O te le atu ua o tōku e mātu oti. O te sau ia te o tōku. O ke sau ia ki o hu. Whapea. O lale mea wala inga mai walu. Lale mea ua kalangoa Yesu. Matu oti, o kile ku unga o kowe matu oti. Awai ngai le matai o se fulu. Awai ngai le matai o se fulu, whai ua kolu sumalfiku. Whai mai. O lea o tele lo na alofa ilo na tamapo o lo na tina ai titi a te au. E lea o ngā lea a te au. O lea o tele fo ilo na alofa ilo na tali ipo lo na fine ai titi a te au. E lea o ngā. E lea o ngā. E le whapea lau whaku. E mga o mia le okio le se kulo e mga mia le okio makua e ke alofa I le atua pe ia ua e makua oki e le whapea lau le alofa I o makua langa e alofa I le atua e ke alofa lai le sosesi pe ia o le alofa o le atua le nga alofa me ia e mga o mia le kuua kolo kako wola langa ke lolo maa ngai o le mire sau I whai mai ai whai ngai la makanga whai mai o ke le sau le file mu o ke le sau ele fa pela sau Yesu fa vesi le langi dia anga sau Yesu e mai le pumungi ake lol me ke ni mai le pumungi e ese nga lo ko e o le ngari o vesi la ngala manga o mia e lesi fa pe e manga o mia ia ka ko ha mi kongu ai ese fo le manga ko lesi nga fe vesi e lo la ia e ko e o kongo fa la ko nga la fa mai le ke manga o mia le mia le ala fo ye ese le mga kolisi be basic ape e mga o mia le kasi o ka koloko mga o mia le kasi o ka koloko e sa la nga kasi le atu ele fele le atu le ka kia o mai kasi ya Yesu kasi le atu le ka kia o mai e mga o mia le kasi o ka koloko mai lola ia le male fesini le zau le kale sia pele taita o ei lo
we mau ki ngoa, we sao le ola fa, we mau ki ngoa. Langa e le fa pea o lo walu le loku ya sa uma e le fa pea nga mau ki ngoa le lo walu le ola fa va. Pea ngo fa ya kula makanga. Ke lo le sa wa Yesu. E makua I confuse ai ala langi. Langa la sa wa Yesu mo moli mai la mi ko. Ai ese a ma fo fa la langi. Me nga fa ko e mga o mia le fa ya e ai lungo ka ko. Mga o mia ka ko balu nga i le wa a fa ka ngel mata Yesu fulu fa ipo e tolu sumar fa nga sa wa lalo. Nga sa wa fa mai Wangale o kele isau e mai le file mulo lang. Fa mai. Aua tau te manatu. O sau e watu le file mulo langi. O tele isau e watu le file mu. O le pelu. O le pelu. Langa mga umia le ese o mea ngai mamawhai lau palang. I mga umia le kipi ese o mea ngai wha le kong wai fua lo mafau. Wha vivese fua lo mafau fau. Langa fa pe wa e ola pe o Yesu. Lan me alo lo e fa u leski. Se fie ke miu. Ele fa pe ko for ka ko lo fa. Ka ke lo fa ku sa uma ka ko lo fa ka lo uma. Sia. Lango Yesu le ko mo ya ki. E mga umia. Fa lo aku. Fa merka lo le ri ia faia lo finangalo ile la lo langi. E pe yo ma faia le langi. Ela I fa pe nga sawa Yesu mo moli mai fingalo o le tua. A ke lo me fai e ma mia oe ma o le tua. Inga ia fa awa ua ngalo. Ke lo me ma ka kia lu mo le tua. Ke lo le wa uma nga fai le tua ia va venga fa. Ke lo me ma ka kia I lu mo le tua. Inga ua e ma malo inga se nga mo le tua. Me ma ka kia le. Ke loa amang malo inga se nganga malau langi e ave le atua. Ole makua maka kia. Ese ala ngal melang sa wa Yesu. Nga sa Yesu mo moli mai le fiau. Langa e mga omiangi ka nga kai abaku yo. Aya ele fa longolo. E amaka mai la ya kako. E ka ki fiu ko ki moli mau. Ile se me mo. Se ala nga amaka mai ya kako. Amaka ya hafu. Maka ya wa. Makai lo ainga. Nanga le sia nga kau ke o mai I kau fa ma popoi. Ai lo ma popo ka ko ainga. Langa le fa pe se lo nga kau ke o mai I fa ko a fa finga lo le tu le ai. Kau ke o la ya va so a ko. O nga mau le o ka ko avango le o la fa. Nanga le fa kau ngere kusida fa mai. Langa e ka kai o mai fai longa maka o kia. Pe a fai e mafai ai. Pe a fai e mafai ai. Ke lola ke me fai, ma ke ia le e se e ko ai. Ke ia le wa ko ai, ke ia lo fai pai, lai la, ka ko wo ai, le I, ka ko wo ai, le ai, ngai ya oi. Le ya. A vai nei lunga le Facebook fa mai o le wa fio mai Yesu I le wa fio mai ma ka ko kali kongo ka ko le hati lunga venga le pe oi fa kai le ai fa mai kus pa ia e fa pe yo le emo me le wila se sai mala mala mangia sifu fio mai le tu ka ke lo uma ele fa pe fio mai nga se va ema ka ke lo uma aquilo e ma umbia le fio mai o le tu ko e fio mai o Yesu. Ka ko sa uni. Fa mai le fai unga le upo fa mai. Ina mata laia. Ina mata laia. Langa o lo ngau ke le se mea. E kupu ai lo mga ko fa ka va se si mea. Ku u le tua. E kan so mai le tua. E o me ai le so. O ke pole ku le tua. E au mai le tua o ma fa faunga o mea uma o le wha maongi a kūku kongu iaoi. E mga o mia. Mea tua. E mga o mia Yesu. Langa. O mea le mga o mia kongo ka kongo benga. So se whalapa po konga.
Mga o mia le kasi o kako loko. Fa feng kasi o kako loko. A kasi o kako loko. Fai ngofia kako fai so se mea. Langa kasi le isu le kau ki au ngai. Ke lon mea lenga ese e lo ese kako loko. A fa pengi ki alo ku fa fa pe oh. E a mai si kama. Fa pe. Ole le anga ia. A fesila ko lese pe e mai si kama ole le ia. Ia ku kusa uma kako kala e fai mamori mau e fai kanga. Langa le kau ki mai ia o wa ole upo le atuo. Malala me ese kako loko. Langa kau kire manga o langa le langa le kau ki ile manga o va ku se sia kako ele kai manga o le si e ko ila lo le si e manga o fe e ia ilunga e manga o ai lunga pe ngo faia e manga o mia le mi o tono le tu la le mi o ko ngore tu fa maula loko maula ngai va ila ia le o se mafukanga makwa mamaya mga umir ka kukufa kas apa ingin mon mole apa ingin mo vea ya sola aku mo eu mai umamo ai le mo se sengi le mo esa ke lola kai me sa wele lu pingin mola ele ai masanga vaenga langa lai esa se sengi ai asa ngai la lulu ale olla mon mole le kau ke yai umamo kongui Fengkala, mafai se vai umai. Mga umir ka ku fakasi. Ku fakasi. Langa mai mon kai mi kau ke mai ya sa uma. Ai se ka ku loko. Ai atasi lo tato lot. Pe ngai fa longo ya sa uma. Pe kau ke oi fuli ni mau. Kau ke mafai pe kau ko la iki kau ke mafai sia. Kasi lo ku loko. Mai ia le polo ingan sau Yesu e mai. Ia e alo fatu. Ile lua te tua oi. Ia pei. Oi lava ia te oi. Wa unei o le ala. Upumoni. Ma le ola. E le alu atu lava se tasi le tama. Pe a le ui mai ia te oi. Yesu. Yesu. Pe ongo fai aku le amkanga. Kako mga o mia se ala. Mai le ala. Kako mga o mia se upumongi, ka o mai le upumongi. Kako mga o mia se ola. Ofo mai so ifo o Yesu o sia. Tanga le mga o Yesu. Ia e yai i le mea e yai nga ia. Ke lo fa malo singa mo ka ko ngesa. Oke se fai mea fai ma mo ngame o te moli ma watu. Oke moli ma watu. E ngei vai aso. Ko ke le ale o ngale upule do o langa ni vai aso. Ele i mausali fangale ele i ngofole le lo ma fo fao kai mo kialo nga luanga ma fo fao le tu langa o le upole tu e mo mo ka ukala ia kia e mo mingo ia elo walu ala o ma fo fao langa e ia kia apolo i laulangi e sau fo ia kia apolo ka mfai e pupungi o fonga inga ia au hange e fa longo le upole tu e fi aule mai le tu ne yasa matala matatalo langa wakako ia yaso le uma wala kala mai Yesu le wakako fa ai me kupu wala kala mai Yesu kau ke lo ko ia ila se kai mikako ke ka alo ile tu le ai mo uma mangu wale ke mo le ola fa maungi le tu ai so se me ke ia nga luenga ka alonga e fa mangu ia inga ka ngaka i lo wolang ai sea la ia Yesu i lo wolang talo le tu e manuia ne vai aso le ka ia o aso koi o fofuanga ka ko mafanga langa mga umira ka ko kufa kasi o mea umma ka kala ngoi langa le wele nga kala ngoi ka ko umma kala ngoi mai kia kala ngoi ya ki oi ke vai le kasi ka ko ku palengi le mea ka kala ngoi ai ese ka ko loko ka ke fiu e fai se mea mai mau wele kai
Ale ati na i o vale fale. Ale leo ina i o vale ai. Fai mauso ngai vai aso. Inga i fai fung so soangi. Pe ngo fai a. Ia ki Apollo. So se mea. Ai mga omia ia ho o le malo le atua. I ka ngaka o la umo ngi laula. E vai le fio mai Yesu. E vaku voi leo lo pale. Mau walo pale. Pe a fai. Ka ki au onga. Fa maoni. I le atua. Tato wifo matara. Mato fa aftaita mai la upu. Awa o ina yo mātou tangata whatau whaata mau. Ia mawhai ona wha malo sia o mātou tangata. O mātou iai vai taimi e leto e whai ngō fia ta mau. E tui nātu pei lau o fia o mātou nau ta inga ta mau. Ina i mawhai ona wha malo sia o mātou loto. Ina i mawhai ona tupea le mātala ia te i mātou ta mau. Mātou te whai ea i nunga o mātou. Ma o mātou i loa atu lau o fia. Ia foi mea malawa I lobi inga tama. Ai tu mau le whaatau waa. Ia te mato. Ona o los wafa Yesu. Amene. Amen. Tui nātu le sunga ni whawhengai. Malo. Malo. Dai. Malo a pia moi. E whaptai leo pole atua matala matalo. E el tala pe te lu whapea. I auto matala ona o leo lo whai auto mona fili. O le esa kangi. Ai leo koe mawhaia sa kangi ka kou. Amen. Leo lo whaia tātou mona fili. E whia duai o ia pe o se le ona tangi. E whio so whai solo. E le ngofo ku mau se mea. E sa ili e sesi. E sa e ia. Ai whaftai le upo le atua, vavai le upo le atua. Ai vavai su e lau tusi ai le kusi ngasa kak whalongolongo iei. Ai e wakoi se fsosangi vo e ngai mea mania ai whamalo lava le whailaunga. O le tusi o mareko na e sfumatolu. Ai vai lai lunga e lai le whai unga le mareko sfulma le Suma lua ngai fa pesa no fo Yesu e fa ngai male me te wai tupe o sila fia fo e ia le vau tangata o lafo tupe ile me tele fo o e to tele fo o e ma o tele ala to me lafo ia o la venga se fa mal la matu o le mele tam fa Yesu e fa ai tato Inga ia uang I kako ese mai o tātou tangata volele pe I e fia whaile mea ka ua inga ia. Amen. Ai whaia tātou le mea ma whaia o le mea talia na ele atua. Amen. Whai mai ngā lafo o whesili leo lau vaianga whai mai o whesili le siso. Ngai e sawa I lalo. Po ai sili. E sili le mea leanga lantaulanga. Whai mai esu. E sili le taulanga al fini mativa. A wawa ia ambe uma. Ameni Foi le tilo le leia ile au ngamal ta ua. Wa listangat. Pi foi le e manga wa sili ya kaulanga lesi. Lo na winga la selo na loto e fai ai. Ameni Ai fai mai wa sili le taulanga al fini mativa. Pa wa le o mea nga ia. E pe fam kalanga el tu pese fingi. Pe tasi am la faseni. Ai whai mai al tala Yesu wana ame uma mea na tuu e olai. Lo minga lau au nang te wha moe a ngai le atua. Amen. Awai e le pepelo le atua iana folfolanga o le me te abatu e toi au mai foi. Amen. E tato wau mai loa le lalo. Mata apusata te whaalongo ai whai mai wau fafo o ia le malu malu. Ona whai mai lea. O le tasi o so ia te ia. Le awa oe, ina sila ia I nei maa ua te tele lava, ma nei fale ua te tele lava. Whai lea le tali a Yesu whai pua lua. Whape atu, wa e iloa ea, nei fale te tele. E le tu ua le tasi maa I lunga le tasi maa. Ai ono solo ia I lalo. Le natural tangata, e va ai lava I mea whaitino. Amen. Ma nei ale fale.
Ma ngia le tele o le fale. Ma losi le atina ai ngol fale. Ai le tam fa Yesu e tau iai. A be selo ma vo mai ngamia. Le so o le nga fesili. Amen. Pe e ola e fai maso o Yesu. A lunga ma fau dai mea le lalo langi. Amen. E iai le taimi e ave ese mea na alui fo leo Yesu to e nofo fai mai nofo o ia le mongo olive. Fea ngai malu. Ona fesili le mule ia te i o Peteru ma Iakopo ma Ioane manterea. E kokoru, se e tau mai ia te i mātou. Pe fai a fea ia mea. Pe se a fo'i le whai longa pe a lata ona tau nuu o ia mea oma. O lo tala noala i le wha leanga ina o le malu tono o Yerusalema. Amen. O lau koe fesili foi pe o a whelon muinga. O le o li iare ia, na fesili. E le taria nga e Yesu a ta ua foi mo tātou. Amen. Wha matala le Yesu mea la tutupu. Ia o tau nei wha seina o tau e se tasi. A wai to tele o mai lo ngoa. E le la kiki ganga galeka ko o Yesu. Ai te vai po tangata o lai aru e folo tonu ai le mea lai o mai e Yesu. Amen. O isi tangata o tele mea wha popo. Amen. E sao. Ahe o ia e te tau amwhaia ia tasi ia e si akia lelei. Po laina tusal mea nei te aluai. Mai mea lai o mai e Yesu. Whai mai tala Paulo ia Efeso. Ia o tau mawhai. E ta ofi. Le loto ngatasi la le anganga. Inoa tanga o le file mu. O le loto ngatasi. E loto whaatasi o mai le mea lai finangalo ai le atua. Amen. Esa. Langa le se mea tātou i mwhaina watu i le atua. O tātou e whaia mea lai mai le atua. Ai o tau te mana o e whaia le atua me mana o i tātou. Amen. Esa. Pekinga. E le whaingo fie. Langa i e whutala Yesu nga whai lau vaianga voile whai mai Yesu. O a unge ole areto le ola. Arui wha mai le langa. Ai mui. Ai sea e whaatino o langa. Amen. Whai mai whawhianga mai jangata ne lo na tino ia tātou tau te aia. Ai lai tala noa Yesu i le whaolutanga e maua ia ia. A wā o le mea ai. E ola i tangata. A le mea ai la rea. E ola i le anganga o le tangata. Le areto ola. Nā rui wha mai le langi. E te aia ia la ia so oma. E te talia lo Yesu. Mai tau mawhai ati a elo o langa i le whina ngalo le atua. E le toa a whio isa se Yesu moe. Whai mai la le tala Yesu. E le Ioane Sumalfa. A whai a lofa mai se tasi atia. Amen. Le me whai. Tausi. Tausi au polo inga. E le isa si me toa mai e le atua ia oe. Pe yengi au me whau popo. Pawan mea tausi me le whai mai e le atua. Amen. Tausi mai au polo inga o. E o mai whai ma omalo tama. Ma tau teno nofo whaatasi ma lea tangata. Amen. O namba ai lea o le suinga o lo wolanga. Na wai ai Yesu i lo wolanga. Amen. Mau teno nofo whaatasi ma le tangata le tausia la polo inga. Amen. O te whai atu whai tama. O na awina mai lea ia le tasip sosani. E iai a te o tau yaso uma. E le iloa o ia le laulangi waile va aia. Amen. Tau te le whalangolango ngi me va aia. Amen. Tau te whalangolango i me leo va aia. Le atua leo va aia. Tasi lea mena wha te le whasa se ino. O isi mau e ka le sia le yasa wha tutu e le apostolo Paulo. O ngai whina ulatou. E le o yeise atua e le mwhai. O ngā avea Yesu mātua, to avea matangata i le taimi e tasi. Amen. Ale anga sa wa Yesu lo lang. Sa foi leo Yesu fai mai lan tala na, fai mai el tala Yesu ya tato. I ele sau e fai le mea me o te le sau e fai me o te loto iai. O sau e fai le mea fina ngalo iai. Le na awina mai a. O tangata la pito sili na malosi, o tangata e savali e fai le mea le fai mai ia le atua le mana onga le atua e le te fiwa tau fai a fai ele pa lengi ma me finga lo le atua ele ai e te le mafai mai ele tupu fo ele fua
Ai pe la tato tilo yai. Pai mai pe ato whaalongo I taua matala o taua la ala e whatataua I ala ato. Awa ta ua fo ia tato le taimile nei. Amen. Ina ia tato I loa. O mea e tutupu. O mea e popole te le tangata. Ai a whai o naua e whatua tua I le ri. Pa wale mea o le wha sang tonu o lo wolanga. Mai sa uni e te aru I le mea e te tauna e taunu ui. Amen. Awa e le mawhaina whapea, o la e alu. Ai sa foi mai sa moe te sa wawa I lole tua se sau e matanga te sau e. Ai alu foi langi e te alu mautinoa, e le whapea I a se I oa kwa inunga po whea I e. Peo mea ngang tala I ta malo paulo I tusi Filipi. Mai o lo tatou no moni o le langi. Lai whatalitali mai lo tatou li whaola o Yesu. Amen. A mela ia o mbea ia lena le e tau wha matala I Yesu le matau ti o whawhita auti. E ho o le lalolangi. Ai a tatou le matala lai mea nei ma tatou te talo. E iei tala Yesu na whapea a whaifo I le whapupu ina I aso e le alei. E le aise tangata e whaola ina. Ai peitai ona o le au filifilia ua filifilia e ia. Wa ia whapupu ina ai I aso o e iei tonu o le lisinga. Au filifilia. Amen. E tō te le ala uwala auria e tō I titi ai filifilia. Tau mawhai a veta tau o nia wa e lo o filifili o e le atua. Amen. E se a filifilia ia le au ka e select ai tai mau le All Blacks. E filifili ngā tangata e loe malo e au. Amen. E whapena foi la tātou. E filifili whapena tātou e le atua. Na tātou sa wavalia le e wheso tai ma le atua. Na au whai tau I le tusi o Kolose. O le winga tusi o Kolose. O le tusi o le wheso ta inga. Wheso ta inga. Langa lai ta uai o Yesu o le udu. A le aila se udu. E o kinkingu. Amen. Isa. Ia a te foi wo a se au ka alo au whakea se lako whaia o udu. E o ki fo. Langa fa moe ale mele I le udu. Amen. E fa pena la ia le tatou wo langa ma le tatou mafutanga ma le lifa aolo o Yesu. Langa te le tangata tonu Kolose. O kau mimilo le awa onga le poto fa tangata. Amen. Wa mimilo. Wa pei wa muli tali tonu ya awa onga le olia e lengi pe e fasili le poto o la tau sa la e mana male o mai ngai paulo I tono tu se kolni tu fai mai o lo sa ili o taia I le whailonga a o vaenga ia e lengi sa ili le poto o le whailonga le whaspepa vo le lenga lue lea o ngai tau lo e la unga amen a o a datu o whai Yesu mo datu poto o le kusi ngā le whesilia ia paulo whapea Fea o I kanga poko. Fea o I tangata poto. O lai tau tala pauluanga I le poto o le laulangi mafuanga lak whasa tau role li o Yesu, le ola. Ai whawhetai le upo le atua mo tātou. Ia o tau matala matatalo a wātou te le iloa, pe o mai a whea I aso. O lo tātou whatatari, e tau te le iloa. O lai ai whai mai le muli maua tuspai a tusi a Tesalonia. O aso matau sanga I le au ngā ia te utou le au soeon au. Whai atua ia te utou. Pe tau atu. Le anga le sau o le ali, sau e pei o le. O le a. Ia le ia senga o e vili mai au. O le kea le kungangi. Ia waa vili mai, le ngau ia o eksau, ia o sau ngangi, longo nguinga. O la o manga o lua le whae pai lu. No, fa pe ka ke polele ka ke le fa ka dia pe fa ka ke lo a o le sau o Yesu e sau e pe yo ngoi po sa uni lo langa I sustain amen ma e ola fia mai fa tai le tu pe fo fe au le maute le atu au mai sunga matang a ve ka go ntanga ta ola fa fetai le atua o sa unia le atua me uma mo tatou ai o tau mawhai te oso ese malelenga o umanga vase le atua. Amen. Mena, o
O le ami o tonu o le atua le tautala iai Paulo. Whai mai. Wa whai o ia matangata angasala. Wa sau whai o le kangaka angasala. Ina ia veda tau ma ami o tonu o le atua. Ile awala ngai le whape maliu lo Yesu ka wa mea kong uman tātou. O le tangata na te talia le alifa olo Yesu. Amen. Ma e alu e loa pe i opo Paulo te leo toi ola. Ke riso la wa ola tonu. O whase sea i alon tangata. Ai le toi fo ilon tangata se. Ai lau sa vali muli le alifa olo Yesu. Ia onga e lofa i alea ia Yesu. Auanga ia ise upu folele kau ki whape. Fai se tala e whape pat. Leanga tala Yesu whai mai. O le ne whaasili ati lon ta maa, lon ti nā. O na uso, on to whawhine, polo na ainga. E lea o ngai a. E se alanga o Yesu e leo se tangata o le atua. A tato whaasili le atua. E manuia foi o tato ainga. Amen. E manuia ia tato whanau. Wal whaasili le atua, o tato whaasili o le atua. E mwhaina e ao tonu inga lau whanau. I le fina ngalo o le atua. Amen. I lo walofa. Ina ia ola e lau whanau. E ola manuia. E leo manuia o le lalolangi. Al me silin tato tilo anga iai. O le manuia whale langi. Tō tele ala le sa o tele le e o pole atua. Tō tele aia ia tangata o mai. Ai o la mena fai. Teno whomo mata i whatinonga o tele o tapo inga. E ia alanga I mea o te mau, ai ele pāleni a mare mea le whina ngalo ele atua. Amen. O isi tangata e koe kia whai kula o lili lalo keke ma. Ma keke. Le ilo te si upu koe whamkala koe mea ngā keke. Keke, al mea la ia. Le ai, e sawa il pālangi sa la unga ile seminasa o aluai. E mo ia ke le loa English. Ke loa mana. Mai palanga, fai mai la ngal palanga anga o Yesu o ke sau e pepelo ka ngi. O palasi la lo male e loa ila wa ile ngang pai. A fai mai palangi o ke le ngang e pala lasi I lalo keke ai a o ifafu o mea kasi. Amen. E le ma se swinga. A mena, e tau te whawhetai e le atua, I le awala o sauni e le atua, a whai o Yesu le ala, o Yesu kongu a tau te muli ai, amen, Whai mai Yesu e le alu atu se sita ma, pe a le hui mai ia ja. Whai mea le whai mai ia Yesu ia ore, amen, Ia mai matala. Te ilo e muli a Yesu, e te ilo le leia le mea se, ma le mea sao. Wai pe ona uta ole mea lenta te whalonga I nei. Ole mea lea e matua papitoa la vai lau lile i anga pisi. Awa o ngala tu sili o ta wai fo e tato. Amen. Ina ia tato I loto no elfina ngalo ole atua ia te tato. Ke leka walu e so e mai se kupe ke le fo e kanga e wha amalia ile atua. Amen. Ole mea wa e maua. Na, e le whapea vela utala mea le kanga e vange iska mai mea. Amen. Esa. Au e whauinga sian mea walanga awa peo dai te len me lau tanga e tangmang mga ka me mea ka au. E ka ul whapalangi man whasa mo. Ole ai u. Amen. Ai abe mea le atua wae. Ke loa abe le atua koe. Koe au mai e le atua. Te loa ai alu lo malo si lalangi. Ole malo si le loa. Amen. Ai alu lo malo si le atua. E te toi maua. Ai ole fe au tatou te sauni ia vea o madangata ia e loa lai ta pena le lei oe. O mafui e mawa longa me ia o te tilo so ai ni ste mea au matamata ia I mea o longa mafui e I le YouTube. Lai ai fai aku ka lomtua o valawa vai foi oe. Langa ia li fafangu I o tatou lotu I mea na. Amen. Awa o tatou lole o mai a mea vai te mine. I lo toi whatanga o mai lava. Amen. Au lai e o mea na e tā ua. E wha manatu o I le atua. Tātou. Amen.
O wai pe foi ona sauni le atua le temi foi o le lolo lenga fai ia no ai fau le ba. Ia pauanga tangata na sau. Nga leo vaanga lenga fau va. Noa. Lonto rua malan whanau. Ai veta ton tangata ia le file mu le atua i o tatou loto. Ma ia maua le poto le atua o Yesu. Amen. Te loa o le whauinga o Yesu o lo tatou poto. Ka ngoi whai mea nganga whai e Yesu. Amen. Kako pese leanga pese nei tae o whai mai. Te whai kako pese leanga ngausu. Ala whai lista tu pese leanga ngausu. Le aso le nei. Te loa le pese na e wha tau tonu ai i le maliu o Yesu. E wha tau tonu mai whai upunga whai salamo. I le maliu o Yesu. Le aso na whai e Iova. Tātou te oli ma fia ai. Whatau tonu ai whasa tau ronga Yesu. Ele whapea a kako whainga ainga whapea leo le aso nei na whaia i Iova. Amen. A whapea yengi mele le tupu a tātou dat whapea o le aso nei na whaia i Iova. Lei o le aso na whaia i Iova. Le aso na whasa tau roa i le alo le atua. Na tau ai lunga sa tau roa. Ina ia tātou fia ai. Whamangalo ia tātou a mioleanga. Ma fua e mea le atua le poto ia oe. Ele o le poto e te iloa i le lalolangi. Amen. A le poto e te iloa ai aba mamatau i le atua. Whaftai le upo le atua mo tātou. O le whamalosi fo i mo tātou. E le whapea a e lotu. Nai sawa i le ola e whawawau. So stangata e le whaiasana whiwhilinga e talia le li o Yesu Keriso lona o langa. E te tauana e talia. Amen. Langa o talia o Yesu i lo o langa. E le tu e pule ai oe ia oe maa ufo ia. Amen. A lo o langa wa e tu ina tu e pule ai le li o Yesu. Pia le tala paulo o whasa tauru whatasi ma o ma Keriso e leo toi ola o Keriso. E ali ai ala lo o langa na ia so umalama. E ali ai le ami o tonu le atua ia oe. Amen. O winga o le atua. O manatu o le atua. Amen. Amen. Sawa. Si nunga lo ni mapea ele agree me le patu. O ilo inga la ngai sa wala ngai lango mai le fast ele é se o tia selim ia ai o mena le so soania tu ai tu sale foi leo o tato tau mo fainga mo le atua ina ia tu a tu tato ele ai sa wa mi o ton amen ele ai masa wa mi o ton o ia te alu i lumo le atu e fa ali atu o i lumo le atu e te alu i lumo le atua ile ami o tonu wa mai ele atua e te ami o tonu mai. Amen. Whamanu ia le atua lo loto. Ia, watu ile